Күндү Саха сирин олохтоохторо! Суруйааччылар бары норуоттарга айылҕаттан бэриллибит ураты дьоҕурдаах, ырааҕы, киэҥи тургутан саныыр муударай өйдөөх, дириҥ билиилээх, үрдүк культуралаах, үтүө майгылаах киэн туттар дьонноро. Саха народнай суруйааччыта Софрон Данилов. 2020 сылга норуот култуурнай эйгэтигэр үһүс төгүлүн дьоһун ситиһиилээх Саха сирин суруйааччылара диэн справочник Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста. Хомуйан оҥордо Национальнай библиотека регионнааҕы библиография салаатын кылаабынай библиографа, Саха Республикатын Платон Алексеевич Ойунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Валентина Николаевна Павлова. Киниэхэ көмөлөстүлэр суруйааччы, Саха Республикатын Платон Алексеевич Ойунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Елена Васильевна Слепцова-Куорсуннаах, Саха Республикатын култууратын туйгуна Галина Алексеевна Фролова уонна Саха Республикатын култууратын, бэчээтин туйгуна Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик уус-уран литература редакциятын редактора Людмила Алексеевна Баишева-Федорова. Бүгүҥҥү тэрээһиммитин саҕалыыбыт литературовед, филологическай наука доктора, профессор Варвара Борисовна Окорокова ырытыытынан. Үтүө күнүнэн биһи библиотекабытын бу маннык кинигэ тахсыбытынан таһаарбыттарынан туох да сүрдээх улаханнык махтанан тураммыт эҕэрдэлиибит. Бу кинигэҕэ писатели Якутии справочникка туох да сүрдээх элбэх айар дьон суруйааччылар киирбиттэр түөс сүөстэн тахса киһим. Бу манна литература үөскүөҕүттэн Ионоваттан, Уваровскайтан, Илья Поповтан хаҕалаан билиҥҥи кэмҥэ үлэлии хамсыһыдьар дьоннор бааллар. Оннуттан Союзка киирбэккэ хаалбыт биллэр суруйааччыларбыт Дмитрий Дудаев, Илья Зверев, Альберт Бүлүүйүскэй бааллара наһаа кэрэхсэбиллээх репрессиялэммит суруйааччылар киирбиттэр. Ону дьэ биһиги наһаа сахалар аҕыйах ахсааннаах буолан баран элбэх да суруйааччылардаах эбиппит диэн оттон киэн туттар буоллахпыт дии. Бу кинигэ Россия араас таһымнаах күрэхтэригэр баран дьэ кыайан-хотон аҕай сырыы бөҕөнү сылдьан кэллэ, онон эмиэ киэн туттабыт. Оннотон бу справочник буоллаҕына туох да сүрдээх үрдүк таһымнаахтык оҥоһуллубут академическай тутуллаах. Биллэн турар, маннык улахан үлэни улахан элбэх опыттаах Валентина Николаевна Павлова эрэ кыайар кыахтааҕа өйдөнөр. Онон биһи Валентина Николаевнаны анаан туран эҕэрдэлиибит уонна махталбытын тиэрдэбит. Онтон бу кинигэ наадата диэн туох да сүрдээх буоллаҕа дии. Ол курдук биһиги учууталлар уонна устудьуоннар бу кинигэни олох кыбына сылдьабыт. Наһаа туттабыт, билиҥҥиттэн туттубуппут ыраатта. Бу уонна тыһыынча эрэ экземплярдаах эбитэ. Бу уонна хаһан тахсара биллибэт буолла маннык кинигэ. Онон дьэ туох да сүрдээх бу кинигэбит биһиэхэ өр туһалаатын диэн баҕа санааны этэбин уонна өссө төгүл бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Күндү ааҕааччылар! Эһигини бу Саха сирин суруйааччылара диэн справочник сүрэхтэниитин дьоро түгэнинэн эҕэрдэлиибин уонна бу справочник элбэх сэҥээриини ылбытынан бииргэ алтыһан үлэлээбит көмөлөспүт суруйааччыларга, суруйааччылар сойуустарын, Национальнай библиотека уонна Бичик кинигэ кыһатын салалталарыгар улахан махталбын этэбин. Справочник оҥоһуллуутун быһаччы салайан ыытта Саха сирин суруйааччыларын ассоциациятын председателэ Олег Гаврильевич Сидоров. Онтон кинигэ буолан тахсарыгар сыыһатын-халтатын көннөрөн, ситэрэн-хоторон редакциялаан таһаарда Людмила Алексеевна Баишева-Федорова. Бу справочник 1963 сылтан саҕалаан 2000 сылга диэри түөрт төгүл бэчээттэммитэ. Ол кэмтэн ыла литература сайдыытыгар улахан уларыйыылар бардылар. Ол курдук 1991 сылтан ыла Саха сиригэр икки суруйааччылар сойуустара баар буолла, суруйааччылар ахсааннара биллэрдик элбээтэ. Справочник оҥоһуутун уопсай барыла маннык. 2000 сылга диэри материалы Национальнай библиотека саҥалыы көрөн, эбэн көннөрөн оҥорор, оттон 2000 сыл кэнниттэн киирбит суруйааччылар сойуустарын чилиэннэрин урукку курдук Союзтар правлениеларыгар харалла сытар личнэй дьыалаларыгар олоҕуран оҥоһуллар буолбута. Бу сырыыга икки Союзтан материалы хомуйууга суруйааччылар Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата Саха Республикатын үтүөлээх артистката Елена Васильевна Слепцова-Куорсуннаах уонна Саха Республикатын культуратын туйгуна Галина Алексеевна Фролова анаммыттара. Справочник барылын Оҥорор мунньахха Елена Васильевна репрессия түбэспит Петр Орочин уонна кини кэргэнэ Вера Давыдова ааттарын киллэрэр наадалааҕын ыйбыта. Онтон эрдиэн дуу мин авторскай бырааптаах составитель буоларым быһыытынан бэйэм эппиэтинэспэр ылынан Николай Николаевич Павлов тыаһыт 1948 1949 сылларга саха уус-уран литературата диэн ыйынньыгыттан репрессированнай уонна умнууга хаалбыт ааптардары дьаарыстаан элбэх ааты эбии киллэрдим. Справочник сыала-соруга диэн урукку курдук Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэннэрин эрэ дьаарыстаан көрдөрүү буолбакка, Саха сирин олохтоох омуктарын уус-уран литератураларын сайдыытын историятын фактическай материалларга олоҕуран кэҥэтэн көрдөрүү туруоруллубута. Ол иһин справочник хронологическай ситимэ 1900 сылтан буолбакка, Отто Николаевич Бүөтлүн 1848, 1851 сылларга немецтии уонна сахалыы тылынан оҥорон таһаарбыт Афанасий Яковлевич Уваровскай ахтыылара уонна кини сахалыы суруйбут хас да текстэрэ уус-уран литература сайдыытын маҥнайгы үктэлин памятнигын быһыытынан көрдөрүлүннэ. Иккис сорукпутунан Саха сиригэр уус-уран айымньы сайдыытыгар бэчээт оруолун көрдөрүө Манна сахалыы шрифт эҥин ситэ сайда илигинэ Сунтаартан төрүттээх Илья Егорович Попов айымньыларын 1898 сылтан Сибиир хаһыакка нууччалыы таһааттарар чахчытын холобур быһыытынан сырдаттыбыт. Бу Илья Попов курдук умнууга хаалбыт литература сайдыытыгар үлэлэспит, Сунтаар талааннаах дьонун чуолкайдааһыҥҥа көмөлөспүт биир идэлээхпэр Надежда Константиновна Кузьминаҕа түгэнинэн туһанан махталбын этэбин. Сахалыы уус-уран кинигэ хаһан күн сирин көрбүтэй диэн боппуруоһу элбэх ааҕааччы ыйытар. Справочник көрдөрөрүнэн маҥнайгы уус-уран сахалыы кинигэ 1908 сыллаахха тахсыбыта. Ол саха саарына Баһылай Баһылаевич Никифоров-Күлүмнүүр айбыт «Манчаары түөкүн» драмата этэ. Ис иһигэр киирдэххэ кинигэҕэ сыыһа-халты баарын мэлдьэһэр сатаммат. Элбэх материалы таҥан, дьаарыстаан, биир халыыпка киллэрэн оҥоруу үгүс үлэни эрэйэр. Онон маннык справочник уратыта диэн, кини фактическай материаллары түмэн чуолкайдаан көрдөрүүтэ буолар. Биир эмэ сыыппара даата сыыһа барара улахан алҕаһы таһаарар. Ол да буоллар Москваҕа, Санкт-Петербурга уонна Владивостокка буолбут кинигэ конкурстарыгар издательскай да профессиональнай өттүнэн сыаналааһыннарыттан көрдөххө, Саха сирин суруйааччылара справочник оҥоһуллубут сыалын, соругун ситиспит дуу диэн мин үөрэ саныыбын. Справочник оҥоһуллубут тутулугар уонна кини ис хоһоонугар бириэмэ кэмчиттэн тохтообоппун, Баһаалыста маны барытын эһиги от составители диэн быһаарыы ыстатыйаттан билсиҥ уонна Олег Гаврильевич киирии тыл диэн олус кэрэхсэбиллээх ыстатыйатын ааҕыҥ диэн этиибин түмүктүүбүн. Махтал, бары этэҥҥэ буолуоҥ. Үтүө күнүнэн! Саха сирин суруйааччылара уонна бары ааҕааччылар. Бүгүн биһиги Саха сирин суруйааччылара ыйынньыгы сүрэхтиибит. Бу ыйынньык тахсарыгар күн сирин көрөрүгэр элбэх сыратын-сылбатын уурбут Валентина Николаевна Павловаҕа улахан барҕа махтал. Ону тэҥэ бу кинигэ күн сирин көрөрүгэр элбэхтик көмөлөспүт, үлэлэспит Саха сирин суруйааччылара сойуустарга, икки сойууска эмиэ манна кыттыспыт дьоҥҥо барыгытыгар барҕа махтал. Бу ыйынньык тахсан Россия таһымыгар билиннэ уонна хас даҕаны фестивалларга, конкурстарга бириэмийэ ылла. Ол аата бу кини дьоһун бэлэх оҥоһуллубутун туоһулууллар уонна биһиги бу саха суруйааччыларын туһунан энциклопедия үйэлэргэ билиҥҥи кэм, ону тэҥэ бу 19 үйэттэн, 25 үйэттэн саха суруйааччыта хайдах сайдан, барҕаран кэлбитин кэпсиир энциклопедия үйэлэргэ дьоҥҥо сүбэ-ама, күүс-көмө буолуо диэн эрэнэбит. Региональной краеведческой литературы «Малая Родина-2020» вручается издательству «Бичик», город Якутск, за подготовку и выпуск биобиблиографического справочника писателей Якутии, содержащего краткие сведения о жизни и творчестве народных сказителей, писателей и тех авторов, произведения которых имеют важное значение для истории якутской литературы. И у нас на сцене генеральный директор издательства «Бичик» Август Васильевич Егоров. Я хотел бы несколько слов сказать об издательстве «Бичик», которое у нас э, на вчерашней церемонии э, вручения э, наград лауреатам конкурса «Книга года» получила главный приз в одной из номинаций. И, э, наверное, мы готовы были вручить приз и в одной из номинаций нашего конкурса «Малая Родина». Но есть такое понятие – не формат. Книга не формат, которая не ложится ни в одну номинацию, но не отметить ее нельзя. Вот именно такой книгой стала книга биобиблиографического справочника, и мы от души поздравляем издательство «Бичик» с тем, что они находят в себе силы а, такие книги выпускать, выпускать на высоком уровне и выпускать с душой. Күндү кинигэ сүрэхтэниитин бары кыттыылаахтара, эһигини барыгытын, күндү ааҕааччылары, суруйааччылары, суруйааччылар салайааччыларын Наталья Ивановнаны, Иван Васильевиһы уонна биллэн турар бу кинигэни өр кэмнэргэ хомуйан, ыралаһан оҥорбут, бэлэмнээбит Ытык-мааны Валентина Николаевнаны дьэ бу кинигэбит кэмниэ кэнэҕэс сүрэхтэниитинэн тус бэйэм ааппыттан уонна таһаарааччылар ааттарыттан Бичик национальнай кыһа аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу кинигэ инники өттүгэр хаста даҕаны бэчээттэнэн турар уонна оттон бүтэһик бу иннинээҕи тахсыы 20 сыл ынараа өттүгэр буолбута ровно 2000 сыллаахха мин ону бэккэ өйдүүбүн бу кинигэ оччолорго хайдах оҥоһуллубутун хайдах бэчээттэммитин бу кинигэҕэ 20 сыл ынараа өттүгэр тахсыбыт кинигэҕэ кинигэ 400-тэн тахса сырайдаах, 23 бэчээтинэй лиистээх. Онтон бу быйыл тахсыбыт кинигэбит көрөгү курдук формата да улахан, халыҥа даҕаны сүрдээх дьоһун. Бу кинигэҕэ биллэн турар бу 20 сыл устата элбэх араас айымньылар суруллубуттара, саҥа суруйааччылар үүнэн тахсыбыттара барыта бу справочникка арылхайдык көстөр. Ол иһин даҕаны бу справочникпыт быйылгы справочник көрөгү курдук үрдээх халыҥ дьоһун. Биллэн турар бу үлэ үрдээх уустук, бу маны хомуйан оҥорбут Валентина Николаевна Сүрдээх элбэх үлэни ыыппытын бэлиэтиэхпитин наада. Онон киниэхэ өссө төгүл барҕа махтал буоллун. Онтон бу кинигэбит аҕыйах кэм иһигэр сүрдээх элбэх үчүгэй ситиһиилээх кинигэ буолла. Ол курдук бу балаҕан ыйын хаҥатыгар Москва куоракка буолбут. бүтүн аан дойдутааҕы кинигэ быыстапкатыгар дьаарбаҥкатыгар бу Малая Родина диэн бүтүн Россиятааҕы куонкуруска бу Роспечать ыытар куонкурсугар анал дипломунан бэчээттэн бэлиэтэннэ. Бу үрдээх үчүгэй долгутуулаах түгэҥҥэ мин бу диплому тахсан ылбытым. Онно Роспечать биир салайааччыта Юрий Сергеевич Пуля үрдээх үчүгэйдик тоһоҕолоон бэлиэтээн туран бу диплому туттарбыта. Уонна бу адьас аҕыйах хонуктааҕыта Дальнай Востоктааҕы бэчээтинэй двор диэн быыстапка дьаарбаҥка үлэтин түмүктээтэ Владивосток куоракка. Ол онно бу справочникпыт дьэ бу ярмарка хаам үрдүк наҕараадатын Матвеевтар ааттарынан бириэмийэни ылла. Бу бириэмийэ Национальнай библиотекаҕа Бу бэрдиннэ туох хаамай бастыҥ сырдатар бырайыак диэн номинацияҕа. Онон кырдьык даҕаны бу үлэ бу специалистэр бэйэлэрэ сыаналыыллар. Биһиги истэрбитинэн бу үлэни Бүтүн Россиятааҕы библиотекардар конкурстарыгар эмиэ бастаабыт диэн үтүө сонун истэн турабыт. Онон кырдьык бу специалистэр бэйэлэрэ бэлиэтиир буоллахтарына, кинигэ оҥорооччулар, библиотекардар, кинигэ эйгэтин үлэһиттэрэ бэлиэтиир буоллахтарына, бу кинигэ кырдьык араас ГОСТар даҕаны өттүлэриттэн уонна оттон ис хоһоон да өттүнэн сүрдээх үчүгэй, киэҥ, табыллыбыт кинигэ диэн сыаналаан биэрэр буолуохтаахтар. Бу Матвеевскай бириэмийэ Маннык кэмбиэрдээх, кэмбиэр иһигэр сүрдээх үчүгэй икки сертификат баар. Онуттан биһи хайаан даҕаны коллегаларбытыгар бу национальнай библиотекаҕа туттарыахпыт. Онон күндү доҕоттор, күндү Валентина Николаевна өссө төгүл эйигин бу кинигэ сүрэхтэниитинэн уонна бу маннык үрдүк наҕараадалары ситиспитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ барыгытыгар дьолу-соргуну, айымньылаах үлэни баҕарабыт. Күндү Саха сирин олохтоохторо, суруйааччылар, суруйааччылар аймахтара, эһигини барыгытын бу үрдээх, эттээх, ыйааһыннаах уонна онтукайын курдук суолталаах ыйынньык, суруйааччылар ыйынньыктара таххыбытынан, күн сирин көрбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьэ бу кини историята оттон үс сыл анараа өттүгэр диэххэ дуу, саҕаламмыта. Һин балачча ырааппыт эбит, ол кэм баран ити дьэ бу быйыл дьыллаахха таҕыста. Бу манна үлэлээн киирэн барбыппытыгар маҥнай системата олох атын этэ. Холобур, Бу манна билигин алфавитынан киирэ сырыттахтара дии. Холобур, аан маҥнай төрүттээччилэр диэн киирбиттэрэ. Онтон хайда эрэ олоҥхоһуттар диэн, классик суруйааччылар диэн, ол кэнниттэн норуодунайдар диэн, уонна өссө репрессияламмыттар диэн ити курдук барыта маннык хайдах эрэ араарыллан, интэриэһинэй баайдык оҥоһуллан испитэ. Онтон сыыйа-баайа элбээн истэхтэрин аайы бутуура элбээн испитэ. Инньэ гынан бу бүтэһигэр Валентина Николаевна эппитэ, чэ кэбис ыйынньык справочник системата кэһилиннэ диэн, сокуона кэһилиннэ диэн, алфавитынан оҥоһуллуохтаах дьигинэ справочник диэн, инньэ гынан справочнигы алфавитынан ыыттым диэн алфавитынан оҥорон таһаарбыттара. Ону мин сүрдээхтик биһирээбитим, тоҕо диэтэххэ, Оннуга быдан ордук көрдүүргэ даҕаны үчүгэй этэ. Ол иннинэ бу дьэ «Писатели земли олоҥхо» диэн бу справочник 2000 сыллаахха таҕыстаҕа дии. Ол кэнниттэн 20 сыл буолан баран дьэ бу сүрдээх улахан үлэбит дьэ таҕыстаҕа дии. Инньэ гынан 20 сыл иһигэр үтүмэннээх элбэх суруйааччы Союзка киирэр да, атын суруйай эйгэлэр үөскүүллэр. Ол дьоннору бүүс-бүтүннүү барытын түмэн биографияларын, библиографияларын оҥоруу диэн бу уустук дьыала буолар. Инньэ гынан бастакы сыл хайдах эрэ кыайан сиппэтэҕэ, ыксаталлар этэ ааманай түргэнник бүтэрэ охсон хайыахтаахпыт диэн, таһаара охсуохтаахпыт диэн. Ол гынан баран оннук кыайан кыаллыбатаҕа биллэн турар. Инньэ гынан дьэ бу хас да сыл буолан баран дьэ таҕыстаҕа дии. Онон мин бу маннаттан үлэлэспит дьоннору бастатан туран, иккиһинэн бу бэчээттээбит Бичик кинигэ кыһатын уонна Национальнай библиотеканы, суруйааччы союзтарын ассоциациятын уонна суруйааччы союзтарын баргытын бу эрдэттэн биллэритэ сүрдээх ситиһиилээх кинигэ буолуоҕа диэн Инньэ гынан кини ситиһиилэринэн, кыайыыларынан барыбыт кыайыыбыт буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол онон эҕэрдэлиибин. Хобу маннаттан ол барыта суруйааччылар эрэ диэн киирбэтэхтэрэ. Атын бу суруйай эйгэҕэ чугаһыы сылдьыбыт, урук холобурга былыр саҥа сөмүйэлэрин уган иһэннэр ыарахан дьылҕаланан хаалбыт суруйааччылар эмиэ бааллар буоллаҕа дии суруйар дьоннор. Ол олор үлэлэрэ түмүллэн, умнулла аһыспыт дьоннор күөрэйэн тахсаннар бу кинигэҕэ киирэн, сүрдээх үчүгэй, суолталаах кинигэ тахсыбытынан барыбытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Күндү ааҕааччы, Саха сирин суруйааччылара диэн библиографическай ыйынньык Бичик кыһатынан быйыл тематическай былааҥҥа киирэн күн сирин көрдө. Бу дьоһуннаах уонна далааһыннаах үлэ хайдах биһиги бэчээккэ бэлэмнээбиппит туһунан сырдатыам. Автора уонна хомуйан оҥорооччута Валентина Николаевна Павлова. Киниэхэ көмөлөстүлэр икки сойуустан Елена Васильевна Слепцова-Куорсуннаах уонна Галина Алексеевна Фролова. Бу иннигэр «Писатели земли Олоҥхо» диэн 20 сыллааҕыта тахсыбыта, манна 203 киһи киирбит этэ. Онтон билигин былаана 413 персоналия киирдэ. Бу манна репрессиялэммит урукку өттүгэр литература сайдыытыгар бэйэлэрин суолларын-иистэрин хаалларбыт дьоһун дьоннор уонна кэнники 20 сылга бу икки айар сойууска киирбит саҥа чилиэннэр, саҥа ааттар эбиллэн биэрдилэр. Издательство өттүттэн оттон мин көмөлөстүм. Валентина Николаевна рукопись туттарарыгар эппитэ бу сорох портреттар көстүбэтилэр диэн. Былыргы дьон киэнэ ону бука баһаалыста архыыпкыттан көрдөө диэн көрдөспүтэ. Ону мин Бичик архыыбын бүтүннүү түөрэ хаһаммын уонна бу үлэлии сылдьар коллегаларбыттан көрдөһөммүн хаартыскалар барыта ситэри булуллубуттара. Дьүлэй Бүөкээн эрэ киэнэ манна суох уоннааҕыта барытын буллубут. Бу хомуур материал хомуур үлэтэ 5 сыллааҕыта саҕаламмыт. Инньэ гынан информациялар оттон саҥардыллан уонна чуолкайданан биэрэллэрэ ирдэнэр курдук этэ. Олох диэн биир сиргэ турбат, сорох ааптардар саҥа кинигэлэрдээхтэр, сорохтор үтүө аакка, наҕараадаҕа түбэспит дьоннор бааллар. Уонна сорох дьон оттон олохтон туораабыт дьоннор эмиэ бааллар этэ, ону чуолкайдаһаҥҥа эмиэ үлэлэспитим. Мин бэйэм ыктарбыт боппуруоһум диэн бу холобур революция төрөөбүт дьон улуустарын ааттарыгар ол чопчулааһыныгар элбэх бириэмэ барда. Холобур, бу Абрамов Николай Алексеевич Кынат 1861 сыллаахха төрөөбүт диэн өһөп ону буллаҕына Мэҥэ Хаҥалас киһитэ гынан баран оччолорго Илин Хаҥалас диэн аатырар бу улууһа. Итинниккэ бу революция иннигэр уонна үйэ саҕаланыытыгар сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар төрөөбүт дьон улуустарын ааттарын, нэһилиэктэрин ааттарын чопчулааһыҥҥа элбэх бириэмэ барда. Онно миэхэ көмөлөстүлэр Гаврил Андросов, Афанасий Гуринов-Арчылан, Наталья Степановна Степанова, Пантелеймон Пантелеймонович Петров-Хардыы. Бу түөрт киһиэхэ мин наһаа улахан барҕа махтал тылларын этиэхпин баҕарабын. Мин махтаныахпын баҕарабын Олег Гаврильевич Сидоровка Бу көрүллүбүт объемтан икки төгүл улаатан хаалбытыгар кини үп-харчы өттүгэр наһаа улаханнык көмөлөстө. 1000 ахсаанынан бу кинигэбит таҕыста. Ыйааһыннаах улахан баай кинигэ буолла. Уонна Валентина Николаевнаҕа бэйэтигэр тохтуохпун баҕарабын буолуох үлэтигэр наһаа туруу үлэһит киһи уонна үлэтигэр наһаа бэриниилээх үлэһит диэн олох сөҕөбүн даҕаны, хайҕыыбын даҕаны. Кинини биһикки үлэбит ровно тымныы оройугар түбэһэн хаалбыта. Бастакы корректурабыт 800 страницалаах. корректура буолбута, ону кини дьэ ол тымныыны бүрүнэн аҥаар илиитигэр корректуратын туппутунан, аҥаар илиитигэр ноутбук сүгэн аҕалар, тутан аҕалар уонна саҥа информация булан аҕаллым диэн ол ноутбугуттан миэхэ ылан биэрэр, ону мин этэбин: «Валентина Николаевна, эн бу массыынанан кэллиҥ дуо?» диибин, ону «Суох, мин үйэбэр маннык сатыы сылдьабын» диибин, ону ыарахан буолбатах дуо диибин, саастаах киһи буоллаа дии холобур. Ону суох биһи библиотекардар наһаа маннык кумааҕыбытын, кинигэбитин туппутунан, сүкпүтүнэн оттоннук үлэлии үөрүйэхпит диэн өссө күлэр үһү. Кини бэйэтэ айылҕаттан наһаа художественнай вкустаах. Бу холобур обложка оҥорууругар олох оҥоруутугар классическай буолуохтаах, олох строгай буолуохтаах диэн эппитэ. Ону мин художникпын Нина Давыдованы кытта сөбүлэһэн маннык оҥорбуппутун наһаа сөбүлээбитэ уонна олох туох даҕаны эппэппин даҕаны, көҕүрэппэппин да замечанием суох диэбитэ. Ити курдук үлэлээн-үлэлээн оттон Саҥа дьыл иннигэр ыыппыппыт бэчээккэ. Онтубут ровно олунньу 13 күнүгэр Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүгэр тиийэн кэлбитэ, олох үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Бу бар дьоммутугар наһаа үчүгэй бэлэх оҥордубут диэн. Онон күндү ааҕааччым дьэ бу аны 20 сылынан биирдэ тахсыаҕа. Бу кинигэни бука баһаалыста бэйэҕэр ылын, тыһыынча эрэ ахсааннаах атыыга хамаҕатык бара турар. Валентина Николаевна Павлова элбэх сонун идеялардаах, саҥаттан саҥаны көрдүүр, чинчийэр айылгылаах библиограф. Иван Иванович Краф, Василий Васильевич Никифоров Саха сиригэр библиотечнай дьыаланы тэрийээччилэр буолалларын, Саха учуонайа Гаврил Васильевич Ксенофонтов Александр Сергеевич Пушкин айымньыларын кэрэхсээбитин киэҥ ааҕааччы Валентина Николаевна уруйуларыттан билбитэ. Билигин да Валентина Николаевна саҥа сонун арыйыыларынан, биобиблиографическай ыйынньыктары таһааран айымньылаахтык үлэлиэҕэр эрэл улахан. Баһылай Баһылайабыс Илларионов, филологическай наука доктора, профессор. Ытыктабыллаах Валентина Николаевна, саха норуотун култуурунай эйгэтин чаҕылхай дьонун суруйуулара, үйэ-саас тухары сырдык ааттарын үйэтитиигэ дьоһуннаах үлэни үлэлээн, бэчээккэ таһаартаран, саха дьоно ис култуурата сайдарыгар дьоһун кылааты киллэрдин. Чинчийэр, сайыннарар үлэн кэнэҕэһин да сайда, тэнийэ, тирэх буола турдун. Кэскилэ кэҥээтин, айхаллаах, махталлаах түмүктэннин.